það gengur þetta fyrir sig að gimla þóna á 5 8 plus Kari að vera blúr 8 plus Nýri Kari Full 8 plus Fimm pluss Þetta verða fullt Vandaða góðu til stór Og hérna eru 8 plussar Allt að gerast Þessi að hýfa 102 metrar 100 Tók á 213 metrar dýpi Svona gengur þetta Átta blúsanir Alveg í röðum Sjólagið að lagast Allt að gerast Allt að gerast Over and out